Punya anak nggak? Mau. Ayo dengerin dulu, dengerin. Dia minta apa nih malam, cepetan dengerin dulu. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa ya, Bang ya. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Udah jangan diliatin. Go, go. Lu mengapa? Jam, kepengen tidur di pos kamling sama Angsip. Silaturahmi. Ya. Mak, Dia datang mari pengen ketemu. Bukan. Bicaranya sama saya. Ya, Pak Hansip. Ini bisanya begitu maksudnya saya nggak paham nih. Ada apa yang sebenarnya? Ya, ini kan namanya saya anak-anak pertama. Istri saya ngidam. Saya mesti Betul ngomongnya. Ngomong kayak orang lebih kali. ya, capek kita Saya nungguin dia ngomong. ngidam. Mesti turutin dong sebagai suami. Susu, susu. Suami harus nurutin. Ah, sebagai suami kan mesti nurutin. Yang mana bunting? Tadi kamu bilang. Udah pakai berbisik. Ya, ya. Kita harus benar-benar jangan mempermainkan segala sesuatu hal yang kita tidak inginkan. Jadi jangan sampai membuat malu, namanya itu udah bunting, dengan cara bagaimana kita harus selesaikan, harus bebersih. Bukan itu. Mak kalau nggak denger diajak ngomong aja. Bukan. Bukan itu, bukan. Ini pengen tidur sama Angsip. Mali pada waktu itu bagaimana? Li? Mana emang hijau begini? Nah, begini Pak Hansip. Soal biaya itu pasti akan saya urus. Ya, iya. Jadi maksudnya dia menyewa Iya. pos kamling. Berapa duit juga dia mau sewa, makanya saya belum ngargain Bang Sip. Ini kan bisa di gimana lakinya? Gak apa-apa lah. Gak apa-apa laki udah nurut. Ini benar-benar ikhlas dia tidur sama Namanya demi anak saya sih numpang. nurutin aja. Ya begini dah. Ya kalau saya hitung dari bikin pertama itu proses kambing kan biayanya gede. Rencana berapa malam nginepnya situ? Berapa malam kira-kira, Neng? Seminggu aja ya. Seminggu. Kelamaan. Biarin ah. Ya. Namanya juga kemauan anak. Ya. Bisa diatur itu. Seminggu. Ya bangsa 40 dah. Lu biarin Bang, biarin. Komisi. Ntar gua atur jam. Diem, lu diem. RT dengar 40 dah. Kalau gitu saya panjer dulu. Panjer? Panjer dulu. Ya nggak apa-apa. Tapi sesuai janji kita seminggu, jangan lebih. Kalau lebih lain lagi bicaranya gitu. Maklum lah. Maklum apa? Ini makanya BT. Dia lah sendiri pantau sendiri keadaannya. Ya udah. Ya, jadi itu urusan kita. Iya, sabar lu. Asal RT urusan gua atur, itu Beras sudah habis, Mak, beras. Nah, ini buat panjer dulu 20. Nanti kalau udah pas seminggu waktunya baru saya tambah lagi 20. Janji nih ya. Iya. Ya, Adi juga Iya. janji ya. Nanti dilunasin. Ini Ini 20. Aduh, ngati ngapa lu ngati. Tahu kan diem. Nanti habis. Malu banyak tamu. Duit apa tuh? Ini jadi maksudnya karena dia baru nyampe, dia mau nitip arisan, mau bikin arisan di sini begitu kan? Iya. Jadi nanti dia juga digabung jadi 40.000 arisan. Ini duit apa? Gua mau nanya gak? Duit arisan. Terus ntar kalau udah dikasih duit, bakal belanja, bakal jaburan ngopi. Yang soal kemarin. Arisan. Ini dia arisan kemarin ini dia 5.000 5.000. Dia 10 jadi 20. Gua bukan lu yang dulu. Kalau sama duit. Duit arisan. Nanti kalau kita mau ikut, Pak RT mau ikut. Nah, si 5.000 kan begitu? Iya. Begitu maksudnya. Yang penting atur lah. Pansip. Hah? Anak ayah kalau mau apa-apa suka ngebisikin dia. Anak yang di mana? Yang di dalam perut. Yang di mana lagi? Buset. Nah, namanya juga kemauan anak. Lo ngomong lo. Lu ngomong baru makan muncrat kemari. Udah. Nih. Lu ngomong apa katanya? Dia bukan cuma ngomong. Dia bisa ngaji, bisa nyanyi, bisa joget lagi. Wah, sama mama tuh. Dulu mama begitu. Lagu lu beranak di kali aja ngagu. Lu malu gua nggak tahu. Nih, dengerin nih. Dia orang lahir di hutan. Kayak anak singa dong. Nih, dengerin nih. Nih malam dia minta apa nih? Dengerin nggak? Buset dia. Kenapa sih lu? Dengerin dong. Cara nggak pukul lagu lu. Koreng mata lu, baterai gua kegencet. Dengerin ini, apa dengerin? Tapi laki lu gimana? Nggak apa-apa. Nggak marah nih? Nggak apa-apa, dengerin deh, dengerin. Enggak. Enggak, mata lu ke situ aja lu. Dengerin, cepetan dengerin nih. Nggak apa-apa ya? Enggak apa-apa, enggak. Laki lu ayam, laki lu ayam. Nggak apa-apa ya, Bang? Enggak apa-apa. Enggak, Bang. Jangan ngancem ya. Mau punya anak nggak? Mau. Iya. Dengerin makanya. Sini dengerin. Nih, dia mau apa nih malam nih? Laki lu matanya begitu aja. Biarin, jangan diliatin, liatinnya aja, liatin. Abang apa-apaan sih? Iya, tapi dia belum apa-apa, bentar udah nyampe. Namanya juga kemauan anak. Udah diam. Mau laki apa mau perempuan? Diam lu setan. Dengerin malam dia mau apa nih, dengerin dong, Bang. Dengerin. Cepetan dengerin nih, dengerin. Dengerin Lu mau kemana sih, Mat? Diam, orang dia mau dengerin juga. Lu ngapain lagi? Enak ayang-ayangan mulu sih lo. Nih dengerin dia minta apa nih malam nih. Nggak bisa diem, lama-lama gua pacul lu. Udah diam. Mau punya anak nggak? Mau. Ayo dengerin dulu, dengerin. Dia minta apa nih malam, cepetan dengerin dulu. Nggak apa-apa ya Bang ya? Enggak apa-apa. Nggak apa-apa. Udah jangan diliatin. Loh. Lu mengapain sih lu? Nyampur aja lo. Cepetan deh dengerin dia minta. Permintaannya apa sih? Apaan? Nggak tahu dia minta apa. Tadi dia bilang apa? Lu mana tahu gua kedenger. Ntar dengerin ya, dengerin ya. Ya dengerin ya. Coba orok nyeksa tuh orok tuh. Ya, dia pengen minta. Iya. Gua pengen panggilin pengamen dangdut, cepetan panggilin. Nah, lu mus Mulyadi. Wajar lu. Ngomong digerebek begitu. Lu kalau orang lagi ngomong. Bangunin apaan sih? Emang gue tahu. Lo, pergi nggak? Iya, tadi lo bangunin apaan? Pergi nggak? Kalau nggak pergi gua. Bangunin apaan? Kamen. Nangis kenapa? Iya, ntar gue cariin. Ayo, Mat. Lo pergi nggak? Nyok. Lagi nangis makan juga.